Tuhun ciangin ah mi tampi takte a ihmut sunga zana mate ihmu suakin ah zingsang tho kik nawn lo. A beisa a natna a neih lam zong bia thei loin ah ihmut zana ihmut sa ihmut sunga sisuak cihte tam mahmah ta hi. In hih video sungah bang gen ding hiam cih leh tua banga zana ihmu suak a maw i sihna a hang bangte hiam cih bang gen ding hi. In video a patna pan a tawpna dong ngaihsak in maw. A hang a tam penpen 12te hong gen ning. A pat masa penpen, a sihna a hang a tam penpen in ah lungtang khawlvat le lungtang natna tuamtuamte hang ahi hi. In leitungah misi khempeuh a sihna a hang pen, i sihna a hang pen, mi za ah 15 pan 20 bang pen lungtang natna hang ahi hi. Lungtang natna hang a a site lakah za ah 20 kim bang pen zana si uh hi ci. Tua hi mana lungtang natna neite pen zana i sih theih nading a chance maw, i sih theih nading tamzaw hi ci. Lungtang natna i cih ciangin ah bang natnate hiam cih leh pat masa heart attack i cih mate, awm lungtang in ah si ngah nawn lo, lungtang a paina sigui sungah a thau tuamtuam hanga i siguite neu in kibing in ah lungtang in si ngah nawn lo in ah lungtang pen muat in ah bang dan a pat hong om ding hiam cih leh nak haksa, awm sung ahih kei leh hih a dip a vei lam maw, tua nasa in ah i ban khawng i nungzang khawng ah zong i gawl dongah nasa i tua khit ciangin ah khua ul kai in ah tua dan a om thei hi. Tua pen heart attacks kici maw, tua pen a yi paw hi in ah zato zat pah ding thupi mahmah hi. In ah a nihna ah lungtang natna ah lungtang kisai manlang lua. Tua maw lungtang kisai dan pen a pongman om in ah tua a pongmante sang manlang lua zaw. Tua hi kei leh lungtang kisai dan zakai lua maw, tua dan kisai dan zakai lua leh zong tuate hangin ah zana lungtang natnate piang thei hi. Tua leh hih lungtang natnate heart attacks i cih maw, lungtang muat ci ni, lungtang si ngah lo muat cihte, tua ciang hih lungtang tawh kisai natnate kuante in ngah thei phadeuh hiam cih leh na lung tui caw cin i cih lungtang sigui a vang neu mate, na lung tui caw cin natnate in si sungah a thau tam lua maw, si sungah i an nekna pana i nek a thau zong tam lua, mi a thaute maw. Tua dan hi leh i sigui sungah a thau tam a leh zong lungtang natna kingah thei hi. A thumna sikhang natna neite hi. Tua khit ciangin ah heart attacks i cih a beisa ah lungtang tawh kisai a siau zato a kilak ngei in ah tua dan a ahi ngeite, heart attacks a ngah ngeite maw, tua dan ate ahi a leh zana ihmut theih, ihmut sunga sih nading pen a thatam zaw hi ci. Zan ihmut sunga i sihsuakna a hang pen a nihna in ah stroke i cih liphetna hang ahi hi. Liphet i cih ciangin ah sigui sunga maw, a thau tuamtuamte, i sigui sunga a thau tam lua in ah tuate pana a thau kikholkhol in ah i sigui pen a vang neu, ahih kei leh bing maw, tua dante pana i khuak sunga a pai siguite ah a va bing bang hi zenzen leh tua i khuak in ah si hoih taka ngah nawn lo in ah i khuak pen damdam a sia e maw. I lungtang in zong sia ngah lo ciang a muat mah bangah i khuak zong damdam a sia in ah hong muat ci ni. Tua si a ngah nawn lo ciang ciang a i khuak pen si. Tua hanga i khuak i a sepna ahi i khuak in pen i khut i tat theih nading, i pumpi i khe khempeuh tat theih nading a a control maw, a zang i khuak in ahi mah banga tua i khuak a sih ca a sihna munmun teng a si a ngah nawn lo teng in ah bang ci hiam cih leh i khe i khut cih dan zaw e maw, tua dan hi. Liphet mi sagih pan khat pen zan a ihmut sunga liphet nuam uh hi ci. Hih liphet natna pen mi khempeuh in ngah thei hi ci. Ahi hangin ah kuate in ngah nuam phadeuh hiam cih leh sikhang natna neite maw, tua khit ciangin ah sigui sungah a thau a tam lote, zukhum zunkhum natna a neite. Sleep apnea i cih maw, zana i ihmut sungah i nak pen na man loin khawl e. Tua a khawlna hanga i pum oxygen, i nak i cih pen i pualam a huih siangtho oxygen dik in ah i pumpi sunga carbon dioxide a paikhia cianga tua a khawl zel cianga oxygen pen na kiam zel. A hiang a nak kik cianga pongman dan hi zel. Tua dana ahi cianga tua dana nak man lohna maw, i nak pen i ihmut kalan na tua dana na khawl thei zel, tua hanga zong pen stroke i cih liphet maw, ngah nuam phadeuh maw, tua dana nak a khawl zel, zana ihmut sunga na zana a nak a khawlte maw. Tua hi ciang zana ihmut a cim lote, i kum 15 i val nak a le a tawm pen maw, nai 7 pan nai 8 ihmu ding ci hi. Tua ahih mana zan ihmut cim lote zong li phet ngah nading tam maw. Tua khit ciangin ah zan ihmu napi in ah ihmut sip thei lo maw, nai lang khawng ihmun khang lo zel, tua dana ihmut sipna hoih taka ihmut theih lohna zong in ah li phet ngah nading tamsak mahmah hi. Tua khit ciang a ihmu cim loh, a hoih mah loh mah banga ihmut kheng val lua maw, zan khat pen nai 9 val ihmu lo ding hi ci hi. In nai 9 val a ihmu den lote zong li phet ngah nading tam hi. Tua khit ciangin ah sun ihmutna, sun ihmut pen minit 20 nai lang hi thei leh minit 20 kim ihmu leng hoih penpen hi ci. Tua zah val hi leh pen i khuak in zong hoih taka na sem thei nawn lo in ah i pumpi gik zaw hi ci. Tua ahih cianga sun ihmut pen maw, nai 1 val ihmut a leh tua dana a ihmu dente zong pen li phet nadinga tamzaw, li phet nang tamzaw mahmah hi ci. Zana i sih theihna a hang a thumna in ah obstructive sleep apnea i cih dana hong gen hi in ah zan i ihmut cianga i nak pen i theih loh kala na khawl e maw, nai 1 sunga maw, nai 1 sunga nga vei pan 30 vei i nak pen i na khawl e maw, tua pana huih ngah lo maw, huih kham lo hi. Sleep apnea cih zan ihmut cianga i nak a na a khawl maw, tua hanga zong li phet kingah thei. Tua ciangin ah ama kudai ngiat mahmah in zong hih sleep apnea i nei a leh pen li phet la ngah thei, zan ihmut cianga sih baih sih nadinga, sih nading tam mahmah zaw hi ci. Tua hin hih sleep apnea cih hih zan ihmut cianga a nak a khawlte pen hi leh pen a nei lo mi cidamte, sleep apnea a nei lo maw cidamte sangin ah zana a sih theih nading uh pen a zah nih dalang banga tamzaw hi ci. Tua bek tham lo a hih sleep apnea cih zana i nak maw a ihmut theih nak, i nak a khawlna hanga maw, hih pen natna hi na, lungtang khawl vata sih theih nading zong tam mahmah hi ci hi. Hih natna nei leng pen hoih taka i kivel ding ahi hi. A dihka a kuate hi phadeuh nuam hiam cih leh hih sleep apnea i cih pen zan a nak sia lualuate maw, tua ciang a nak khawl deda in ah mate khat veivei tua dan i en zong thei, a nak sia lualua in ah hong khawl deda vat in deihtak a hong nak khia kik vat cih dan maw, tua dante hi in ah a thaute kiang ahi nuam phadeuh e maw. I lungtang natna le heart attack te, tua ciang nihna stroke i cih li phet, a thumna hi sleep apnea cih zan ihmut cianga nak man lo, i nak khawl in huih kham lohna, hih teng thum pen maw zana i sih theihna a hang penpen ahi hi. Tua ahih manin ah i zana i ihmut suaka si i cihte pen maw, hih teng thum lak pana khat teitei maw hanga ahihna tam penpen hi. In a sisate zong nen leu cin maw, na thau ding, a sigui sunga a thau na tam ding, sikhang natna nei maw, sikhum natna maw, lungtang na lungtui cawcin nei maw, mate li phet maw, li phet ngei maw cihte maw, tua dante na hi hamtang ding hi maw, a tamzaw. Hang a lina ah bang hiam cih leh tuap tawh kisai natnate. Tuap tawh kisai natna cih ciangin ah i tuap pen hiah a huih dik sukna a paih om maw, tua ciang hiah i tuap pen hiah a gola a om dide ci ni maw. Tua hi in ah tua hih huih pai sukna tawh kisai bing le zong maw, tua pen pan na yin ca de ci asthma nei te khawng e, tuate khawng zong zana i phauh in ah si vat thei maw. Tua khit ciangin ah a tuap ahi leh pen a tuap sungah huih, an huih oxygen te huihte mate a kina khat a kikhawl theihna dinga ci ni a neu li eih cin a huih thoh, a huih bang dana a neu seuhseuh a, a bang ip dan om seuhseuh hin tuate pen bawk ci ni maw. Tua dan bawk hi leh tuap bawk kici ziang maw. Tua a sohpuah Mangpau, Kawl lai ahi leh pen a sohpuah kici in tua dan, tuate pen dik a za a teptep te hi nuam phadeuh maw, kum tampi za a teptep pen tua dan hi nuam phadeuh. Tua dan a tuap natna tawh kisai a neite zong pen zana maw, ihmu suak, ihmu sa, ihmu sunga si suak cih dan maw hi nuam phadeuh hi ci. Hih tuap natnate ah hi bang hang hi nuam phadeuh hiam cih leh oxygen kham lo e maw. Tua hin oxygen a tuap in hoih ta na sem lo, tua hang pen oxygen i ngah theih nadinga na sem bulpi hin i tuap hoih kei leh i pumpi, i khuakte, i lungtangten oxygen ngah kei leh a si hi pah e maw, a nasep man nawn lo in ah damdam ah a kisi hi. Tua ahih manin ah a tuap natna neite pen oxygen a kham lohna hang ahi hi. A ngana ah i kongkaw natna maw, Kawlte cih dan, Kawl pau ah hi leh pen tet yoga ci lo deuh maw. Ina kongkaw natna, ina kongkaw ina kisan gawp in tua dana sibup cih dan maw, tua dan natna neite, tuate in zong zana tun nuam thei e maw. Tua zana a ihmut laitak tun zenzen leh si suak thei hi. A gukna ah ihmut cianga ihmut tawh kisai mate, damlohna ci mai ni, ihmut dan pongman lohnate ahi, ihmut sunga zan ihmut sunga mumang thawh in ah amau le amau kahlei khawng pan kiasuk in tua kiliamsak kha cih dan a zong a si om. Tua khit ciang a zan mumang thawh in ah maw, padem pauh pan lengkhia cih mate ei mi sunga zong tungkum lam a om in ah tua dan a ihmut a pongman lo, tua dan ihmut sunga mumang thawh theite zong maw, tuate zong zan a ihmut sa si suak thei uh hi ci maw. A sagihna ah seih ngeingse i cih mate, hi dipkua zan ihmu thei lo, a dipkuatna hanga a ihmu thei lote a dinga siavuanten ong piak maw, seih ngeingse ihmut theihna zatui tuamtuamte, siavuanten ong piak zah sangin ah tam ne lo le hang zong maw, ki ihmu suaksuak in ah maw zan cianga ihmut sunga kisi suak thei hi ci. A giatna ah moyisei tuamtuamte maw, khamtheih guihtheih a tang hi ta leh a sutte. Hi khamtheih guihtheih pen i suai theih mah banga tam zang lo le hang i khuak in a sep pongmansak lo, pongmansak lo i cianga i khuak in a i pumpi khempeuh a theng ahi cianga maw, i tuapi in a sep pongmansak lo, i nak dan zakai in a i nak dan pongman lo in a tua pana oxygen kham lo cih dana om in a, damdama maw, hoihtaka kilak pah in a hi kei le hang pen i damdama tua te hanga zong kisi thei e maw. Ina zana bang hi le pen tua zatui ihmut ma khawnga zatui zang ina tua tak pana zana tua sisuak cih dan tam mahmah hi maw. A kuana pen choking i cih maw, pongman an i nek cianga i gawl a paisuk ahi ve maw, i gilzang tawh kizom, i gilpi tawh kizom. A yang tun i huih dikna tua i an nekte lut tua pana huih dik zong nawn lo ina si cih dan om thei. Bang hunte hiam cih le pen zan zu kham lua te, zu kham lua a ihmu huai maw. Zu a kham lua tu cianga lua ina a luak pen amau paikhia zo nawn lo in tua pana a luak uh huih dikna sunga lut in tua cianga a si zong om maw. Tua khit ciangin a i chu chin cih dan, PK cih dan, tua khit ciang i muam theih tuamtuamte a tang maw. Tua dan limlimte pen zan ihmut kawm a muam lo ding hi hang maw. I tate khawng zong chu chin khawng, PK khawng muamsak lo ding. Tua dante pen tua ihmu kha leng tua pen dan huih dikna sunga na lut ina tua pana i huih dikna pan oxygen ngah nawn kei leng tua tawh zong kisi thei hi ci. Tua ciang kongkaw, i kongkaw laitaka an khawng ne i hia le tua i an nek pen i kongkaw tawh kituak zenzen le hoihtak valh thei nawn lo in i huih dikna lut maw. Tua dan pana zong hi kisi thei hi ci maw. A 10na ah i suffocation i cih mate, naungekte a dikah kum 1 nuai naungekte pen maw, i lukham sah lua, delhphah sah lua, puanza sah lua tawh a lup uh cianga amau le amau mau lakhia thei nai lo i cianga a lup dan man kei le tuate tawh a huih dikna uh ahi nak le kam pen tua lukham puanzate tawh kilen kha amau lakhia zo lo in phawk lo in sisuak cih dan maw. Tua dikah kum 1 nuai te hi nuam pha deuh hi. Tua i mana hi gam khangtote ahi le pen naungekte a ihmut cia puan a lum thei thei dianga silhsak ina ei lam dana cini amau khua vot hanga pe inn sua heater cina a lum kihong maw, ei lam dana puanza golpi silh kul lo ve, amau lauhuai sa mahmah. Tua puanzate naungek kum 1 nuai limlim, kum 1 ciang limlim pen puanza lukham sah delhphah a nip lua cih khawng amau zangsak lo in tua ciang tuate pen i tun ei lam bang hi le zong nu le pate tawh i lupkhop le i tate i et zel ding zan cianga maw, tua a nak uh na nak i a nak le a kam na hih kha le maw, na huih ngah lo ding na si thei. Naungekte i mutsak ciangin zong kum 1 nuaite pen bok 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 khopa lupa le zong a lung a nung a el mate i nungzang mah tawh i lup siset ding, tua i hei zel ding tua thupi mahmah hi cin gen nuam ing. A 11na ah carbon monoxide poisoning cina hi mawtaw khu, meiset khu cih dan phayang dai panang paikhia a khu sunga pen hi meikang khawng cianga a meikang limlim pana a khu limlim mate a katna pan paikhia a khu limlim pen carbon monoxide kici in tua pen i lung i pumpi a dinga hoih vet lo e maw. Tua in tua dikkhakna pana zong mi tampi zan a ihmut sunga si hi ci. Ei Kawlgam lam bang hi le zong hi zana Chinsi khuai le Payawng dai khawng vak ina taih hana bit mahmah sunga tua hanga khua phawk lo in sisuak cih khawng zong kizan ngei e maw. Tua i cianga i ina bit mahmah le meikhu Payawng dai Chinsi khuai cih dante pawl, meiset khu cihte pawl maw. Tua khit ciangin a mawtaw khu, tua dante pawl zan i lup ding ciang tuate khempeuh i mit ding thupi mahmah hi. In i ina bit a le i ihmut ma tua khu teng khempeuh paikhiasak phot ding ma, padem pah khawng tawmvei hong khia ding ina paikhiasak phot ding hi hang ci. Kum sima hi January kha phalbi hun sunga pen Hi carbon monoxide dik khakna hanga zan ihmut suak a si pen US ah kum khat a mi 400 val bang om hi ci. US bang hi le pen inn sungah alarm, smoke alarm ci in ah meikhuam a le alarm ging e maw. Tua pen a meikang zong hi mah in ah, i theih, a meikang bek i lau mana meikat ciang a ging ding bek a en sa e maw. Taktak pen tua hi lo zaw in ah meikatna pan ong paikhia, i theih lo a zong kang tam kang lo in ah, gas zan khawng ihmut laitak khawng na kang le gas pipeline khawng mate tua dan a khu na paikhia le pen tua a khute a man a smoke detector cin tua in ah a theih ciang ong ging khian en phawk e maw. Tua hi kei le pen ihmut laitak hi le ong khim ong khim ding in ah tua i dik khakna tawh kisisuak thei cia. A meikang ding bek hi lo in ah tua carbon monoxide gas te maw, a paikhia ta le tua inn sungah a om a le a theih a om a le a man ong ging ding hi. Taihkhan tawh i om a le tua dante khong zong i thuah hamtang ding thupi maw. Hi US a bang a inn khempeuh hi taihkhan apartment khempeuh ah tua dante inn khat a bang nih ta bang khan sung hi le khan sung tawh an buk tawh ong thuahsak e maw. Tuate zong i thuah huai hi. A 12na pen sawtvei ihmut luatna ci e. Tua hi cianga nai zan khat ihmut ding, zan khat a ihmut ding hun pen nai 7 pan nai 8 sung ihmu le hang cidamna tawh kituak penpen hi. Tua zah nuai ihmu leng zong cidamna dia hoih lo, tua zah val ihmut luat a le zong cidamna dinga hoih lo maw. Tua hi ciang sun ihmut a le zong nai 1 val ihmu lo ding hi hang ci maw. Tua hi cianga sun pen ahi thei le minute 20 nai lamkang ihmu lo ding hi hang ci. Tua hi manin ah hi sun a sawtvei ihmu lote, nai 1 val ihmu te, zan sawtvei ihmu lote zong maw, hi nan hi zan a ihmu suak cih mate tua si suak cih dan hi thei zaw hamtang hi ci in gen nuam ing. In tua a zan a ihmu sunga sih suak theihna hang 12 te kong gen ahi hi. Tua lak panin ah a tam penpen ahi le bel nambat khat nih thum teng maw, lungtang natna, lungtang heart attack sa cih le lungtang natna, lungtang khawlvat cihte, a nihna liphet maw. Tua hi ciangin a thumna a sleep apnea cih zan ihmut cianga a nak dan man lo, i nak dan khawlvat zel in oxygen kham lohna maw. A thau phadeuhte hi nuam phadeuh in ah tua zong pen US ah mi tam mahmah ta e maw, tua natna ne ei le ei zong kithei lo in ah tua i thau piana zan i tawl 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 cih dana ihmut napi hang ihmut cim lo dana i om a le pen bel tua sleep apnea nei hi kha thei ding hi manin tua ciang nak sia phadeuh e, zato na kilak pah un, tua na kisit hamtang un cih tua ong gen nuam ing ei. Video a patna pan a tawpna dong nong ngaihsak lungdam mahmah ei. In ah ka YouTube channel